December ni som pani sang ni som ni panga zir top ni ania bazar thlir tu te chibai ule Ukraine chuan US in Ukraine buina ti top na rotnan siam point som ni chu achang let veta a US in ro manda siam masakha Ukraine sarkar le tho pu Europe ram te chuan an pom theilowa Russia in alak theilo ram Ukraine in Russia ne na pek turte ombaka point engemaw zat chu Russia thil phut ti hlotlin tumna ngor nian ngai thu soin an pom lo ni kha Ukraine le Europe ram ten an pom theilo wangin US rotna ma sajok hi ennon le ni ta a tuntuma Ukraine chanle le ta khi rotna siam that nu ani US politen Russia le Ukraine an biak ton nu an rotna hi point som ni pariata train som ni ati tlemania heng rotna som ni hi indomek ram pani de thil phut fun kim thayang bera dona ni thu puan ani a inremna tura rotna lekha ba ka hian lekha dang pani Ukraine ven himna chungchanga US le khothlang ram te inrem na le Ukraine ram din thar le na tur economic recovery chungchang po atela economic recovery chungchang hi ni lai ni khan Ukraine President Volodymyr Zelensky le Europe ram hroi tu ten an soi ho ani Ukraine official ming puan lo chuan an chan le na hian Ukraine malam thlir na le boina bulpui nian ngai chinfel na tura rotnan nei te po an soi tel ti soin America lam ngai dan kan la hriat lo wangin kan chan le na kim changchu kan la puang zar theiri lo ati heti la hian Europe ram palai pani chon ruam man na thara hian Ukraine le Russia in regional line of contact a sipaite lo na mun demilitarized zone siam na rot na tel ni in an soya hei ba khi chu Ukraine chana chungchang hi soi chen na ri lo ani Trump hian Ukraine ba ka Ukraine thopui ram France Britain le Germany te chuna takanorin in remna nei thoi tumin mala zela Europe ram te chuan troi chemek ti in an rama pem lut te laka chak tok lova puwa Europe khomol pui chu an zawaya nore mabakin an omni in a soi hiala British Prime Minister Keir Starmer French President Emmanuel Macron le Germany Chancellor Friedrich Merz ten en phone mangan in biak dan reporter ten an zona changin Trump chuan tongkam hriam takin Ukraine chungchang kan soi ho ani ati Trump chuan Europe ram hroi tu te hian tun kar to pa Ukraine nen in mu khom an rot ti sain Zelensky nen kan pahnia telin in mu khom an rota heta hian kan rot nan chan le dan po an ron kenganga thutluk na po kan siama be sei om atibok Hamas hroi tu khalet masal chuan an ral thuam te da nun phung pa ngai nun chu thamon thlak lawan hriat thu le chu tiang tura rot na chun pom theilo thu sain an ral thuam te hun khata da khomero poyan ti lo thu a sei October ni soma tangkhan US rotna angin Gaza Israel le Hamas te in ka hai nei ania chuti lai chuan Israel le Hamas hian in ka hai thuthlung bo chia anin puton de ureng thunga in ka hai tho ni na Hamas te chu ral thuam keng to lovin Gaza Strip ven himna keng ko tu tur International Stabilization Force ISF dinin Israel sipai te po Gaza nom huna tangin an tolki rang ti ania in ka hai second phase tanani ma in Hamas Political Bureau Second Chairman Mashal Chuan Hamas teral thuam chu khoi chet theilo wada ni se ti rotna ron nei tani heti la hian malak zel dan tur sei turin Israel Prime Minister Netanyahu chuan tun thatop hian US President Donald Trump mudon ni in soyani a Palestinian silai keng Paul Hamas te hian ral thuam chu sakan du lo thu sein Mashal chuan Palestinian ral thuam chu sak hi an tharau lak sak angania chuti lo zonga malak chu anga yani ati inka hai tho khatna khan Hamas ho hian an mi hren ladam le thi to te ruang somli pariat chu Israel ne na hlan vek an in tiamangin ladam te an chua veka ruang pon mu zori lo pakhati lo chu an thon kir vek to a Israel chon Palestinian mitang sang ni don cho in ruang za vel an thon ve bok ani misal chon Gaza Strip huam chunga International Stabilization Force dan rem ti lo thu soin hetiang ruam man na hi inop bena an ngai thu asoya Gaza le Israel in rinalai ram rian omero an rem ti thu a sai thunga UNIFIL angin International Force te hi ram ria anom kan hnial lo min op tu te nena kan inkara nom hi thaber Gaza chunga nomani chon Palestinian te chon min op tu sipaya kan nga yang atia Gaza chunga tangin boina chuak lawang ti hi remna jong tu te le Arab ram ten tiamin anni hian boina chuak turan veng theyang lawom hi Gaza chunga nilovin Zionist ho lama tanga chuak thina ni ti in Israel khak tel zau bokani
Myanmar chim lama chuan sipai bom thak in damdawi in a den fu awangin mi somthum vel an thi a somsari vel in hliam an tuar bawk Myanmar ram boina hi tun hma angin an la sa tawh lo na la re lo hle a nilai zan khan Rakhine State khotlang lama Marak U Township a damdawi in chu Myanmar sipai thlona bom thak in a fu ni in Arakan Army thupuang tu KT kha chuan soin he damdawi in hi a chen he hle ani atia damdawi in hi bom in a fu chian em awangin mit hi an tam ni in a soi bawk he damdawi in hi khumza thum omna ni in damlo po an tam hle a nimin jing khan damdawi in chung le bang chia te ruang le hliam te buai puin mitlom ngai te an kal khoma tan puin na thok tu wai hun ong chuan mit thi somthum pakhatan chiar to thu sein mit thi hian lom bel le nge rin om ni in a soya hliam an mu bel zela somruk pariat an chiar to thu a soi bawk Rakhine State a hian sipai thlona ten bom an thak thina wangin civil mi te chuan intina bom shelter na in thlona thlok rian hriat chuan an tlan chemai zela chuti lai chuan damdawi om te tan shelter siam ani velo baka damlo te le an mani om puitu te tan tlan chiat ngai na om lo ani Myanmar sipai sarkar chuan state eng wazata sarkar do tu nam sipai hrang te chu leilaman hne lo awangin thlona hmanga bom thlakin an beitam ta zela kumin kumti le November tha inkar chung khan Myanmar sipai te hian voice sang ni za somruk panga zet bom an thlak ni in Armed Conflict Location and Event Data Project chuan an soi Thailand le Cambodia inkara boina chok thar le po nimin kha nili na ni ta a mithi an pun bel zel nimin khan thai sipai te chuan civil mi pathum man thi thu puangin Thailand lama civil mi an thi thu pona ni na masaber ni in hemi ma hian thai sipai pariat an thi to a hliam somriat vel anom to bokani Cambodia lam chuan nimin thleng khan civil mi som an thi to ti puangin anjinga hian nausen pakhat atel an tia hliam somruk chuang anom to bokani Cambodia ram Ministry of National Defence chuan nimin jing khan thai sipai te chuan Cambodia ram Pursat Bantiai Mian Chei le Odar Mian Chei province te an kap ni in an soya thai sipai te hian Bantiai Mian Chei ya Preichan khuwa civil mi te kapin international humanitarian law an bo chiani an tia thai sipai te hian rocket le lai pui mangin Kenar Temple area le Osmach area te an kap ni in an soi Cambodia Defence Ministry chuan Thailand hi Cambodia raman beiti top tur le Cambodia ramatanga in thiar chuak turin kan hriat tira helai bial himna le ngena ti chelo turin kan hriat tirani anti soitongin Thailand le Cambodia hian ramri kem zariat som pasari zeta thuina yin ramri mun sangsanga anin ral sai meka nilai zan khan ramri mun sangsanga hian rocket le lai pui puak ri le engare manglo ni in an soya Cambodia Interior Ministry chuan Thailand hian Cambodia ram chunga mi pui chen na in te school le kong te baka Buddhist ho pagoda le temple te chu F-16 thlona mangin an bom ni in an soya kumin July thlan boina ti krabei le Priya Vihar temple te chu an bei ni in an soi thai sipai te chuan Cambodia hian school le temple te chu an sipai te kulnan mangin heng hmun atang te hian Thailand an bei thin ti an soya he hi international law bo chiat na ni an tia Cambodia hian hmun hlui le hum hal te chuan sipai te in kulnan mangin heng hmun atang hian Thailand an bei thina Thailand chuan atu langin kan chang let mai ani an ti ve thung he boina wang hian civil mi nuai chuang in chen na in an chua san to a kumin October ni somni parukha ni US President Tamahovin Malaysia khopui Kuala Lumpur a in rem nan ziaka thani poral mai in rem na chu bo chiain an boile ta a President Trump chuan Cambodia le Thailand ram throi tu te hi phone hmanga biaka tum thu sain he boina hi ti top the nge be sei thu a sayani Bangladesh a chuan na kum February ni som pahnia in than puian nei dona Prime Minister Sheikh Hasina paithla ani nuwa in than pui masaber turani nimin khan Bangladesh Chief Election Commissioner AMM Nasir Uddin chuan Bangladesh National Parliamentary Election voisom pathum na le July Charter referendum chu February ni som pani sangni somni paruka ne ni don thu apuanga in than pui nei ani rual hian Bangladesh a democracy a din chanzel theina tura in tiamna July Charter an du le du lo vote an thak don boka parliamentary seat zathuma arwalin in than vote thak an nei don ani Bangladesh Election Commission thu chu atarlan danin December ni somni pakwa thleng in than chu tumten ming an pelu tanga December ni somthum le January ni li chungin nomination enfia ani anga January ni somni thleng in nu do thei ani anga January ni somni pakhata final candidate pon ani ang
candidate te chu January ni som ni pahnia tanga February ni som in kar chungan campaign theyanga polling station singli sang ni jasari somruk pakhat omin polling booth noi li singli sangli jasari somthum pakwa vote thak anianga February ni som pahni jinglamda sari le chan ve tanga tlaida li le chan ve thleng vote thak turania vote nei theimi makta doi za som ni pasari point paruk an omani soitongin ni kumogas thakhan Prime Minister Sheikh Hasina chu pai thla in Chief Advisor Mohammed Yunus sakai roi sarkar lai lokin rowan rela Yunus sakai roi na noya in thlan pui nei ani theinan boruak mon om siam tumin man la a in thlan pui nei antin tu atani Yunus sakai roi Bangladesh Interim Government hian Sheikh Hasina Party Bangladesh Awami League chu in thlan chu theilovin an party registration an ti top sak meka Awami League hian thei top chuin an party registration ti nun le tumin beima se Election Commission chuan an deal na hian la phal sak lova an roi tu enga maza chu tanina khung an nia tamtak an tlan bo mek bokani nakum Bangladesh in thlan puya hian Prime Minister Louis Khaleda Zia Party Bangladesh Nationalist Party BNP le Jamaat-e-Islami te chu in beiber turanga yan nia party thar National Citizens Party NCP po in thlan chu dona NCP hi Hasina paithang na konga malatu te in tel khom na polani US chuan Pakistan hena F-16 in do thonan nei mek te thum chaknan dollar makta doi zaruk somriat paruk manjet upgrade and support package salai tir dona he package sa hian tunlai thiam na thar berber manga siam F-16 fighter jet thum chakna tur telani Pakistan hena F-16 thum chakna tur package rem ti ani thu hi US Defense Security Cooperation Agency DSCA chuan US Congress an thlen to a he package sa hian link 16 data link system te cryptographic gear te avionics enhancement le training module baka thlona pat chi sang tam tak atelani DCS le kha chuan he package manga Pakistan F-16 in do thlona te thuam thatani huna chuan thlona thar angmaya thani don baka Pakistan le US thlona sipai te chuan melma be na konga thohona thajok an nei theidon ni in an soya US sipai ten Pakistan sipai te training an pek na konga po nasa takin thilla ti ol samdon ni in an sei bokani Democratic Republic of Congo DRC rama chuan anram then om Rwanda in an pui M23 helpol ten South Kivu biala operation an nei mek awangin civil mi zalia ai tam man thito US in inram nan nei theina na pui tumin theitop chuama se M23 te hian man la son zela US malak na in kar masa khan Congo le Rwanda president te hian Washington DC a inrem nan ziaka he inrem na hian M23 hi antel velova DRC tenen inrem na zia tumin anin bemekani South Kivu sarkar thupong tu chuan M23 te hian Uvira le Bukavu kho inkara tharuman thona civil mi zali som pathum velan thata silai grenade le bom hanga tha ten ni a anjinga hian meichia le no pangpo tam takan tel ni in na soya M23 te hian nimin khan South Kivu khopoi mo tak Uvira chu an la ti an puanga tun thatira tangkhan Uvira hi M23 te hian an beito a nimin chanu khan an la theita a kumin February thla khan South Kivu khopui Bukavu hi M23 te hian an la a kami nu khan Uvira hian DRC sarkar chon sipai tam tham takan da a sarkar chon mi puite chu hlau thong lo tur le helpol ten an lak lo tur thu an hril thina Uvira hi lek tanganika maulam long cholna mun poimo takani a anram then om Burundi khopui lian ber bujum bura nena indepania wangin khopoi mo takani a M23 te hian sarkar sipai chuakin an latani M23 te hi kumsang ni somni pakhat vel kha chuan member zavel chau an lani a Rwanda ram sarkar in an puya wangin an chakhle a tuna chuan sipai sang ruk zanga vel an nei to ni in iweno chuan an chuta Rwanda hian M23 helpol te hian pui lo thu seima se DRC mai ba ka UN le US point Rwanda sipai ten M23 te an pui ti hian soya Rwanda sipai sangli zet chu M23 te nena thok howin DRC a hian an omni in an soyani ni lai ni khani West State Department chuan DRC ram khochak lama buaina chuak chu an ngai mo thu soin M23 pui tu Rwanda sipai te chu DRC atanga in thiar chuak tur le M23 te po an ral thuam da turin an hriat tirani DRC le Rwanda in rinala hi leilunga hausaka wangin an in chu na sa a helpol sang omin helai vel omram dang sarkar in an puiten ni hloma anjinga langsar ber chu M23 te an nia
helai vel boina wang hian mihring mak ta doi sari vel chuan anin le lo an tlan chiat san mek ani bazari lo thlir awangin kan lo me